Acaba sizin çocuğunuz günde kaç sigara içiyor? Evet, yanlış duymadınız. Biz zannediyoruz ki bebeğimiz, çocuğumuz bizim balkonda içtiğimiz, mutfakta içtiğimiz sigaradan etkilenmiyor. Oysa ki olay şöyle gerçekleşiyor. Sigara içtiğimiz zaman elimize, cildimize, yüzümüze, saçımıza ve tabii bulunduğumuz ortamdaki eşyalara bir sigara dumanı siniyor. Ve bu biz odayı havalandırsak da geçmiyor. Sigarayı içtikten sonra bebeğimizin, çocuğumuzun yanına gidip de ona sarıldığımızda, öptüğümüzde bu cildimize sinen, saçlarımıza sinen bu sigara dumanının içerisindeki zehirli maddeleri olduğu gibi bebeğimiz cildinden ya da nefes yoluyla akciğerlerinden içeriye alıyorlar. Sonra gelsin şu sorular. Bütün ilaçlarını kullanıyorum, bütün önlemleri alıyorum ama benim çocuğumun öksürüğü, burun akıntısı geçmiyor. Sizce neden geçmiyor? Hadi gelin yeni yıl hedeflerimizi belirlediğimiz bu günlerde hem kendimiz hem çocuğumuz için yeni bir hedef daha koyalım kendimize. O da sigarayı bırakmak olsun. Çünkü balkonda ya da mutfakta içtiğiniz sigaranızı bebeğiniz de içiyor, çocuğunuz da içiyor.